Election render pasi ibu bali Elon Musk pudo biar gong ke plan ne bang inut lo lang li atik ke plan ne bang lor kong lo pen alang li ke na komputer pe ne lok se selama bang lo EVM pe na kaselam lo bang lo alang li ke pulo EVM ke la ke manipulate me la bang ke setting dia setam me la pen pine vitap vitrus tame bu la pen kitab long dato la bang bluetooth system pen ke ber tang pota la thak mi hola da ke tok du la pot si ilito remdet lo remdet pen pot sita remdet amat alama bange puan jutkok nangji ma tha the nangji pualam kalilo ke hai bang ke than ling sita bongo sena tum si hai BJP kar bia BJP tum cerap dun lo bongo sena pha cerap dun lo la pen ke alang li tum phan pe hai la solam buji je de ji me ne sita demokrasi po alam chini lo te la pen election po alam chini lo te la ansi chini unji la ke ahok lo kar BJP tum si bongo sena phan pe hai non ilitum HAD minister ke amithai mage bongo sena kalide mene pa agona teng ben mininga teng ben pudam lo tikalang lo alang li non ge bongo sena si ilitum arichu non ge pupuson si alang li phan Ricu bat de Roma bongo sena phan ke bat de ke ilitum hala election hud mathak krang amat orunodoi pena jok bihe kalam la suri sira pharohini ra pokke pa poisa pen atangka pen la pen hala lakpoti bai deu surisir kep lone pilone hala pena jok la pen eson bangke hala kaperi bang paperi lo BJP tu mane bongo sena tu paperi lo bongo sena asakora tu paperi lo BJP karbia BJP tu mane bongo sena asakor pusi tu punang kokko athema lang litung si non itu ma HAD minister ka kapencong alang itu kali puji election alam chini lo te lan si chini ni kanan itu si pencong lo pupu chini unji la jerso pen akapola pensi itum adet arichu Karbiang Long West Karbiang Long arichu la pen di mahasau talo arichu ke bongo sena phan si pencong den ajar tum pulo HAD minister के थान रखली लगे CMC claim link का claim जी के उसे पुलो है सेटा लसन कली लदक पेस la 6 schedule along do 6 schedule paragraph 14 along के top do paragraph 14 along Ladakh ke tok do aning hang lo te government tum aning hang lo te governor aning hang lo te commission ng BG la pen hala bang so a commission a report ke assembly along la pen cabinet along HAD minister si BG place G summit G la pen alang li si a report ta jerso silam dunji jerso kalilo silam ya tateklo a report ta ate mahala commission ninge hanga linge minister kan credited leji mati ange hala non laso aporta lata Farukres Kebra 1995 an inkansi laso por la amendment along
min amendment along na pedo amendment along na pedo ladak amendment along na pedo 1995 ni kan with effect from 12/9/95 that approved with the recommendations of the governor with respect thereto. Now, la 1995 ni kan la Amat that thereon by the government of the state to talk that. Governor no anda pelile that lo. Assam government si silam that. Assam government si silam pulutan ten. Laki cabinet minister lo, HAD minister lo lah kasalam po. Non, a komisyon naman, silam edlo, pangmi edlo. Additional Chief Secretary, Kalyan Chakraborty si a chairman. Alangli IAS officer, Nilita Chidi. Alang siya chairman lo lapen commission sen lo inquiry dobong lo non setahala arula tengpen ili tumapan rata tumapan non anta arju hor hela lapen ko PPC tungki kekem nani kekem kang tuma nang samit hak puta nang tanun hak puta itu manang pupilang nang anta nelige arju donong lela lapen la so arula tengke hala paragraph 1 clause 2 long ito CDEF kolong CDEF clause ating clause apa ajak kompen hala so ajak kompen kemun ko pipila ma laki itu mah distrik ini tuh Karbialong ri area PB hektar PT muncul tahun lapen amen dalam hak tahun lapen ke akaprek a distrik along pacerap dun lok tahun lasi laso poto mene langkircha area ke non di mahasau long si kapacerap dun nang itong chini lo ne langkircha area hala kandulia na tu hala ke non di mahasau long si kapacerap dun bang akama bang klembong lo ambil la soan diklaim di itu area kapi biji apa hala duaram lalo polling station krisi ke Nogam district along piludun edla lapen dolamara kahan nilip na tulo nilip lo lapen duar bagurian na tulo hala bangke rong kriner kep lo ne pilone hala da bangke golaghat a district along si kapilut dun dia pan akang klembong lasi itu madet bangke Karbialong dia bang kape teji bangke ning tekelo kapi biya bang si klempo la kuar ko puson no la ke plangi ke hala ilitum a uruno doipen ilitum a la poti by deupen ilitum a ration card pen ilitum a job card pen la pen ilitum a mass joining pen a maxi la itum a det Karbiang long kapi biakam non claim tanglok
lapen itu maricu ke Bengolia munit lo non ke ahok alam si pudet apor lo ili tu maricu ke Bengolia munit lo athema paragraph 1 subparagraph 2 C D E F ateng pen CM pan karju nang ya kamawe alang li hala HAD minister aning hang ateng bezi claim ji la hello ande la kom aku puthule thot lo komada tum lo lage claim ke la Karbia BJP tum banglo Bihar sena bongo sena tunga la ke ini ta claim po seta la Karbia BJP tum banglo la ke claim do no bangke kali puji punang ni lagi Chini ne de prensi ke claim do no mene ahoglo nang litum bhan ilitum ning thiwareta ale kom de ji Chini pe me mete pachini pe me mete alang litum sonze claim bompo ilitum la son sinang claim nang lo la pen ke ilitum pubom lo ke itum nitum ingtang o pudi politics take o moheta ning yelo nili phanda nang pubom lo alang li politics take politics ke claim ke abinong ke det kache raiji aphan itum akhei kache petheji aphan det ta unante ang dang da ka petheji aphan si politics ke jok ta ke claim ron ke cedan ta isia politics lo ron cedan po bang adet ta che raidam tip po angivi la anda claim lo la ta politics lo akhei ke chepe theji aphan amuluk ke chepe ong ya phan ke chepang tang ya phan si politics ke claim politics ke isi arisim lo itu ma khei ke chepe theji aphan itu ma det ke chepe theji aphan khei ke chepe ring ver ji aphan non la ngam tha ahok lo APHLC ke non ne li det kalilo ne pota APHLC lo Parokreser kepra hinia ningkan neli pota APHLC pensi MLA election cedan dun lo Parokreser kepra hinia ningkan halabang sohot ilitum hill state ke hang separate hill state inglongarat atum an isi a state donangji buke hang Karbia tum da do dun lo nilipo do lo dak John Kathar pudo non ge avidet lo ni ik Francis abang dolang ne pilone sar ulor pamalang li lapen ke dak sar ik terang pudo gobernur putado latum antalo lapen nok be timung putalo hajeng khana tu lapen ke Lapi ke nelik longsodar Kathar lo Parokreser kepra trok sien ingkan election che dan lo APHLC pen Raidang ing tilo Gandhiram timung lo Dorsing terang lo Barelong terang lo Lapen Langni ko